Hai adik-adikku yang selalu bersemangat, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu sehat ya. Video pembelajaran kali ini, kakak akan mengajak kalian untuk berolahraga. Olahraga apa ya? Kita akan berolahraga dengan menirukan gerakan burung bangau. Bagaimana gerakannya? Yuk, simak penjelasan kakak berikut ini. Pertama, berdirilah dengan posisi badan tegak. Kedua, rentangkan kedua tangan ke samping. Ketiga, angkat kaki kanan dengan lutut ditekuk. Pertahankan sikap ini selama 5-8 hitungan. Keempat, kembalilah ke posisi semula. Lalu, angkat kaki satunya dengan lutut ditekuk. Pertahankan sikap ini selama 5-8 hitungan. Bagaimana adik-adik? Mudah kan? Sekarang, coba praktikkan menirukan gerakan burung bangau. Jangan lupa untuk melakukan pemanasan ya. Selamat mencoba! Sekian dulu ya video pembelajaran dari kakak. Sampai jumpa di video pembelajaran lainnya. Dadah!